te po, la-an bi melo ma? Itum ke pulero ikbom mo apor ja. Kardom Karbi Anglong, pini Langmajan ke alo, ilitum Karbi Langmajan along kachethangklong chepan abangpi. Alangli men kachethangklong sarpi kehai, mate alangli men binong ke Tado Beypi. Akehaipi Tado Beypi, alangli non apor ahut kethe tan keso longlok ajoine, ilitum Karbi film mate alarm majan along chepajanji aji dingkluilo. Lasi alangliphan ilitum Karbi Anglong arat kedo-an atum sitame alangliphan keme daprangji aphan ilitum arnam ahirjume hangpidun ikhur lonang. Akehaipi Tado Beypi, alangli kachethangklong, alangli kechengsi chepajandun Ove Harchi, Ne Kali Lajo, Aseng, Rongpharpi Rongbe, lapen penang an do alangli chepajandun ilitum Karbi film along. Akehaipi Tado Beypi, alangli non apor chepajanje athepi ke lahenlo, kethe than akeso si alangli long-ikloklo. Lasi alangliphan ilitum keme daprangji aphan arnam ahirjume hangpidun ikhur lonang. Lapen akehaipi Tado Beypi aphan komane abangphu bangpi atum ning chingsamdun tangka pajirdunji pute nangtum la video screen along kepipon henlo, nangtum call ikdet non. Nangtum lason arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong a-video mate actor actress a-video lang-ik verte, nangtum handshake channel usen subscribe iknon, lapen like sitame nangpi iknon, lapen comment nangthok nangpi iknon. Pini Langmajan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.